Pasian min phatna i neih khit ciangin ah tuni i kaplon ngah ding Ruth Dim in ah Ephesians chapter 2 verse 10 hong sim ding hi. Ephesians chapter 2 verse 10. For we are created to do good works. Amen. Zolai in hong zui uh diam? Eite pen. Eite pen. Na hoih a teh. Na hoih a teh. A sem dingin. A sem dingin. A hong piansak i hi hi. Hong piansak i hi hi. A ciam tawh ci diam? Eite pen. Eite pen. Na hoih teh. Na hoih teh. A sem dingin. A sem dingin. A hong piansak. A hong piansak. I hi hi. I hi hi. Efesa. Efesa. A lian 2. A lian 2. A neu 10. A neu 10. Eite pen na hoih teh a sem dinga hong piansak ahi hi ci, kua i tam hong piansak pen eite? Pasian. Pasian. Pasian in ah eite pen na hoih teh a sem dingin ah hong piangsak maw. Tua le tuni i tangthu gen ding a thulu pen den ciang kidong kik ding na ciamteh bo maw, hoih taka. Tuni i tangthu gen ding a thulu pen meima, meima pawn khempeuh damsiang ta cih thulu hi in ah, Kumpite nihna a lian 5, a neu 9 pan 14 sungah kimu thei hi. Tua le tangthu gen ma in ah dotna khat hong dong ning ei. No maw na it mahmah ahi zongin ah na deihsak mahmahte tungah na hoih mahmah, amau a dingin ah a man nei mahmah, na hoih mahmah khong na sem ngei uh hia? Thu ngetsak, mute Pasian kiang thu ngetsak ei zaw. Mi tungah pen en a hoih mahmah i sem ngei, i sep khak zong om thei ding maw. Tuni in ah Naaman a kici galkap bu khat i tungah mite in ah na hoih mahmah sem hi ci. Tua pen bang dana sem hiam cih ken hong gen ding maw. Nungkal in ah zong Naaman thu gen khin maw, nungkal a zom tuni ah ken hong gen ding. Khatvei lai-ah Israel numeino khat Naaman galkap mangpa kiangah a nasem dingin ah om mate, nungkal a i gen khit. Tua numeino nu in ah pen, amah pen Israel mi hi in ah Pasian bia, aman Pasian, eite biak Pasian, Israel Pasian bia. Tua ciangin ah Naaman pen phaknatna ang neih ciangin ah numeino nu in ah a pute, a pi le a pu kiangah, ko gamah, Israel gamah kamsang khat om hi, tua in ah tua kiangah pai leu cin damsak ding hi a cih ciangin ah Naaman zong sakol leng tungtuang tuang in ah amah i a nautangte maw, a nasem galkapte tawh Elisha kiangah hong pai. Elisha kiangah hong pai ciangin ah, a tawma gen ni maw, nungkal a i gen khit ahih ciangah Elisha kiangah a pai dinga Israel gamah hong pai ciangin ah Elisha inn hong tung ta. Elisha inn hong tun ciangah, kamsang Elisha inn hong tun ciangah Elisha pen hong pusuak lo, a inn sungah om ziau in ah, ama i nasemte khat hong pusuaksak in ah, tua ama i nasempa in ah Naaman kiangah maw, Elisha in ah, pai inla huah Jordan gun ah sagih vei va kidiahsuk o, hih dan ah sagih vei va kidiahsuk o ci. Tua ciangah Naaman zong a mai khong hong san gawp in ah, amah heh lua. Bang hanga heh hiam cih leh, Elisha in mahmah zong hong pusuak se lo in ah, ama i a nasem khat hong pusuaksak ziau in ah, huah Jordan gun ah va kidiah o ci ziau, i ca sagih vei va kidiah in. Tua hi leh na ci pen a ngeina hong bang sitset ding, dam ding hi ci ei ci ziau, i ciangah amah pen heh lua maw. Naaman pen heh e. Tua ciangah Naaman in, ha, bang hang hih Jordan gun pen tui ninpi, hih Jordan gun sangah a siang zaw hua, Syria gamah tam mahmah hi lo maw, bang hang hih tengah hong kidiahsak ei a, pai vo ciah ni ei, ci-a a sakol tungah kah in ah a ciah dingah kithawi e. Tua ciangah a ciah dingah kithawi ciangah tua Naaman i a nasemte khat in ah, aw, puan ai maw, ngaihsun pha o. A zenzen a maw, hih Elisha kamsangpa in hih sangah a haksa zaw khat hong sawl le zong hih i hih ding hi lo na hiam? A ci a leh Naaman in hong ngaihsun in ah, aw, hi mah ei, ci-in tua ciangah amah zong hua Jordan gun lam hong manawh in ah, Tua Jordan gun a tun cianga tui pen nin ta le amah zong dam nuam lua i cianga. Ni ne mat maw buan khong om e. Tua cianga amah dam nuam i cianga Elisha i cih banga tua gun sungah ong tuak ta maw. Tua gun sungah Jordan gun ah ong tuak ina tua cianga Jordan gun a tun cianga tua gun sungah ong kidiah suk e, hiah limin lak ning maw. Hiah na mu na hiah, mu na dim, mu na. Hiah i lawmte zong lak ning maw hiah. Amah Jordan gun sungah hi tengah. Tui sungah. Hiah tui sungah ong kidiah ta maw, tui sungah ong kidiah ta cianga amah zong tui sungah khat vei hi na na. Tu cih ta ciang a hiah a phak natnate dam nai lo. Tua cianga nih vei kidiah leuleu a dam nai hia? Dam nai lo. Kidiah leuleu thum vei dam nai hia? Dam nai lo. Li vei dam nai hia? Dam nai lo. Oh, nga vei dam nai lo. Dam nai lo. Guk vei dam nai lo. Dam nai lo. Sagih vei dam nai. Naaman pen sagih vei maw, Elisha i a cih dan liana sagih vei ong kidiah ciangin a ci pen hiah phak natna a nei pen a vek khempeuh a ong dam sitset in a naungekte i ci dana no dikdek in a ong hoih mahmah hi ci. A nuam tam maw? Nuam mahmah ding amah. Amah phak natna a nei ciang maw, amah kuamah tawh zong om khawm kha lo mate, phak natna a neite pen mi tawh zong om khawm kha lo. A hiang a tua tui sungah kidiah khit ciangin a phak natna khempeuh ong dam sitset. Tua leh no bang hanga Naaman pen dam ai tam, no bang hanga dam hi a um? Pasian thu mang cia. Pasian thu mang maw? God's own thu mang. God's own thu mang, Pasian thu mang. Ha, aman kamsangpa in a Pasian nasempa ahi, kamsangpa i thu mang in a. Tua khit ciang va kidiah i ciang aman damna ngah mate. Tuni i tangthu gen ding pen tua teng hi in a. Tua khit ciang amah nuam mahmah in a bang teng ong ci lai hiam cih pen mai kal ah gen lai ni maw. Tua leh hih tangthu ah kuate in a mate na hoih sem a le no bang teng phawk kha? Kuate na hoih sem? Little Maid in Mrs. Naaman, Prophet om ci gen. He, tua mi in a nasem nu mate, Israel numeinu in a, aman Israel gamah tua dan tua dan om hi, mi cidamsak thei om hi, kamsang khat om hi, ci-in aman hoih taka gen. Tua khit cianga Elisha in zong Pasian kiangah thu ngetsak in a, Naaman a dam nadingin a Elisha in a huh. Tua ciang Pasian in a Naaman pen Pasian in a damsak ai na. Tua mah bangin a tuni a maw, hiah Ruth Dimte, Lianpite ahi zongin a hih tangthu a ngai khempeuh maw, mite tungah hih inn nasem numeino nu le Elisha mah bangin a mite tungah a hoih a sem dingin a Topa in a hong deih hi. Eite in a tua le bang dana a hoih khawng sem ding, no bang dana sem ding? Mite poor te sum pia thei, an zong pia thei, tua ciang sum pia thei. A ciang tui zong. Tua ciang sick te. Oh, tua teng ci khawng nei den ciang papan tampi tang dong deih ciang a maw. Tua le, ha. Hih tangthu ah mite tungah na hoih i sep ciangin a ei pen Pasian na lam khat panin a sem hi hang, mite i huh ciang, mite a dingin a i hih theih sunsun tawh i huhnate pen in a lam khat panin Pasian na a sem hi hang cih tua tangthu a deihna pi pen maw. Tu-in a papa in a dotna hong dong ding hi leh. Khai le na ngai uh leh tun dotna hon hisak ni maw. In hoihta na ngai uh leh dotna khatna ah hih tangthu sungah Naaman pen a dam nop manin a Israel gam hong pai ciangin kua inn ah hong pai hiam? Elisha. Elisha. Elisha kamsang mate. Wow, siam lua, siam lua maw. In siam mahmah ei. Tua le dotna nihna pai ni. Tua tak hong pai tak ciangin a lungkim lo hi. Kamsang pan zong amah mu lo ciang amah heh suak lua hi ciang a maisansa ciah sawm hi ci. Ahi hang mi khat in kho kik maw, kho kik, gen kik. Kamsang pan hih sang a haksa zaw hong hihsak le zong sem ding hi lo hiam, bang hangin a tua tak a pai lo ding hiam a ci khat om hi ci. Kua hi ta? Naaman i servant. A nasem. A nasem. Naaman i a nasem khat in tua dan kho kik hi maw. Ok, tua leh tun amau hong pai taktak ta. Jordan gun hong tung ta. Jordan gun ah amau pen, amah pen bangzah vei kifap ai ta? Seven times. Seven times. Ei pau a bangzah? Sagih, sagih. Hei, sagih siam lua, wa, sagih vei. Le bia sagih vei. In sagih vei a kipap ciangin amah dam lian hi, dam siang sitset hi. Tua ciang amah pen lungdam taka hong ciah cih thute za hang mate. In tua leh a tawpna penpen dotna bang hiam cih leh, hih Naaman a dam nadingin ah ama tungah na hoih a sem, amah a huh na theih uh kua teng khawng om ei ta? Little maid Elisha. Little maid ci ciang i pau bang? In. In huhnu. In nasem numeinu. In nasem numeinu maw. A khit ciang kua? Elisha. Elisha, tua khit ciang kua? Naaman. Topa. Pasian. No, Naaman. Hih tangthu sungah Naaman a dam nadingin ah, in nasemnu, numeino nu, tua in zong na hoihte sem, tua khit teh Elisha kamsangpa zong hi, tua ciang a nasempa in zong huh mate, tua ciang a, den ciang a, amah a ciah sawm ciang a kho i Naaman i a nasem pen zong, tua ciang a damsakpi penpen Pasian mate. In tua teng khempeuh in ah Elisha dam kik nadingin ah na hoih a sem a, a huhte hi cih tua teng gen nuam hang. In a tawpna penpen ah hih tangthu i a deihna pen bang hiam cih leh, numeino nu, Israel numeino nu in ah mi gamah, Syria gamah innteng in ah om hangin ah a nuntakna le a Pasian pen aman mangngilh lo hi. Tua hi ciangin ah aman a omna munmun ah a Pasian mah minthangsak in ah na hoihte semkhia hi cih kimu thei maw. Tua khit teh kamsang Elisha en leuleu le hang zong aman hong paipa pen thu um lo mi khat mate, gamdang mi khat hi napi in aman tua bangin ah a dam theih nadingin ah thu na ngetsak in ah thu na pia hi. In aman minam deidan lo hi maw. In tua hi ciang tuni-in ah ei zong i nuntaknate ah i gamah i om kei a mate, mundangah i om phial zong i Pasian mangngilh lo a, mite huh theih bang huh in ah Pasian minthangsak le hang tua in pen na hoih sepna lian pen khat hi ci maw. Tua dingin ah Pasian i nuntaknate hong deih. Tua bangin na hoihte i sep tak ciangin ah eite pen Pasian na semte hi hang. Tua dingin ah Pasian eite hong deih hi ci maw. Tua gen nuam hang hi. I nuntaknate koi mun koi mun ah i om zongin, mi gam mi lei i om zongin ah, i omna munmun ah i Pasian mangngilh lo a, na hoihte sep ding a sem thei ciat dingin ah Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Amen.